Үтүө күнүнэн! Мин Екатерина Гаврильевна Стручкова, мастер производственного обучения, дополнительное образованиеҕа бу парикмахерскай искусствоҕа оҕолору ахсыс кылаастан бу идэҕэ уһуйабыт. Ол курдук бу бүгүн күҥҥэ ийэлэр, эбээлэр хайдах курдук түргэн оҕустук, түргэн тарҕан прическалары сарсыардаайы ханнык баҕара түгэҥҥэ оҕолоргутугар оҥороргутугар бүгүн биһи үөрэнээччилэрбит эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Сегодня я буду делать прическу бант, один из простых вариантов. Получается, мы заплетаем высокий хвост. Далее мы делим на две части. Получается, примерно берем чуть меньше, чем вот эту сторону. Получается. Делим. Так, чтобы все было равномерно. Ага. Затем берем резинку, такую маленькую силиконовую, да, в нашем случае, и берем примерно вот столько. Затем делим на две части и получается снизу вот так делаем, скажем, петлю. Так вот, заворачиваем. Так, немножко неаккуратно тут. Угу. Далее берем волосы, вот нижние отсюда, так вот, и переносим вверх. Далее вот эти волосы, получается, креп, ну, поднимаем, берем шпильку и закрепляем вот снизу, где вот наш изначальный хвост был. Так, закрепили, чтобы она держалась. Затем берем вот эти, уже наш бант получается, и тянем. Надо, чтобы они были равномерны, чтобы они более были аккуратными и, ну, чтобы стояли, не падали, нужно взять две невидимки. Край волос так берем и закрепляем вот край другого банта, чтобы они как бы креплись, держались и держали свою форму, чтобы они не были, ну, не болтались, так скажем. Так растягиваем, чтобы было более объемнее, красивее и аккуратнее. Можем увидеть разницу, вот без невидимки выглядит вот так вот, да, болтается, а это вот держится. Вот, получается, тоже берем, то же самое закрепляем. Так, мы просунули, получается, маленькую часть волос под хвостом, вот, чтобы был как образ бантика прям. Так, дальше, ну, в принципе, прическа закончена, но у нас тут немного лохмата, да? И возьмем лак, чуть-чуть побрызгаем вот издалека, так, чтобы и подправим вот наши торчащие вот волосы, которые создают эффект неаккуратности. Данную прическу можно делать на праздниках, там, на 1 сентября, например, в школу, да? Возможно, на каких-либо праздниках. На этом наша прическа закончена. Ее можно, получается, делать самой, да, вот, например, на мероприятии собираешься, и можно сделать как бы эту прическу. Она простая, красивая, подойдет в любые мероприятия и родителям, получается, у кого есть дочери. Билигин биһиги Каринаны бииргэ прическа оҥоруохпут. Бастатан туран биһиги алларааттан саҕалаан тарыыбыт. Билигин биһиги түргэн оскуолаҕа бараары сылдьар оҕо прическатын аккуратно уонна арыы мероприятиелаах эбит. Ол иһин биһиги арыы торжественный оҕус прическаны таллыбыт да бүгүн, Карина? Так, биһиги разделяйдыыбыт аккуратно. Вот, самый бу үөһэ теменной зонабыт, самый бу макушкатыттан ылабыт. Онно биһин кэлэн тут дик, туттарабыт. Пожалуйста. Кытаанах оҕустук. Хвостиктыыбыт. Үһээҥҥи бу теменной зонабытыгар. Биллэн турар, кыыс оҕоҕо олус прическата аккуратно уонна нарядно, уонна разнообразнайдык так билигин өрөбүт. Сылдьарын олус сөбүлүүллэр оҕолор күнэй биир буолбакка күнтэн күн араас ньымалары туттуохха сөп буоллаҕа дии. Ол иһин бу курдук билигин бу оскуолаларыгар мероприятиелаахтар эбит. Ол иһин биһи түргэн оҕустук наряднай прическаны көрдөрөбүт. Так, свободный оҕустук. Свободный оҕустук обычный плетениенан өрөбүт. Свободный гына. Биллэн турар, кыыс оҕо баттаҕа уһуна, космическай краската суох, натуральный баттахтаах буолаллара ордук көстүүлээх. Уонна уһун. Оҕолорбут тутта-хапта сылдьалларыгар бэйэлэрин уопсайынан бу баттах элбэҕи биэрэр оҕолорго кинилэр характердарыгар бэйэлэрин тутта-хапта сылдьыылара бу уопсайынан баттах элбэҕи кэпсиирди оҕолорго дьоннорго кини характерыгар ис тас тугун барытын көрдөрөр диэххэ сөп. Бу курдук биһиги бу өрүн таһаарда. Аны билигин биһиги маннык гынаммыт тас өттүнэн тардаммыт бурдук кэтэрдэн биэрэбит. Бу киһи маннык прическаны бэйэтэ да оҥоруон сөп. Көрөрбүт курдук билиҥҥи бириэмэҕэ интернет үйэтигэр барытын көрдөрөллөр. Араас ньымалары, ону биһиги онтон оҕолор бу көрөннөр бу бэйэлэрэ бу дьарыктаналлар. Дьэрэ, аны мантык эбиэбитчи. Так, эрийдибит эрэ. Вот. Так, аны дьэ бурдук үөһэ хаама макушкатыгар биһи маннык сразу саҕалыыбыт бурдук невидимканан потихонечку көстүбэт гына шпилькабытын эрийэрбитигэр кыра маннык гынаммыт туттарабыт кытаанахтык иҥэригэр Дьэрэ, аны лиҥкэтин эмиэ көстүбэт гына иһирдьээгиллэрэбит. Туттарара Карина. Онтон вот. Вот. Дьэ уонна бурдук нарядный, онно бу хаба симметричный гына. Шпилькаларбыт көстүбэт гына барытын маннык тардабыт. Бары өттүттэн тэҥ буоларын курдук. Вот. Диэн хайдаҕый? Чэйди? Таҕыста да? Дьэ. Онтон билигин ахсыс класс үөрэнээччитэ Стенова Кира оҥорон көрдөрөрүн көрүөххэйин. Күннээҕи күммүтүгэр эмиэ араас прическалары оҥорон таһаарабыт. Ол курдук бу Кира дьэ бу бэйэтин талан, сөбүлээн талан ылбыт прическатын көрүөхпүт. Бастатан туран, биллэн турар биһиги баттахпытын бастаан тараатыбыт. Онтон самый оройуттан, бу теменной зонатын оройуттан самый тугар бу хвостик оҥоробут да. Хвостик оҥорор. Так. Кыргыттар биллэн турар уже улаатан иһэр кыргыттар кырһыабайга кырһыабай буоларга тардыһаллара күүһүрэн иһэр. Билиҥҥи бириэмэҕэ араас туохтар бааллар средстволар да баттах баттаҕы хайдах көрүнэргэ араас бу холобура бу структура волос ылан көрдөххө дии биһи биллэн турар баттахпыт ис тас туохпут бу аҥардас климаппыт даҕаны дьайыыта ис турукпут тугунан аһыырбыт им барыта баттахпытыгар көстөр кыргыттарбыт баттахтарын ыһан сылдьалларын сөбүлүүллэр но биһиги бу нар биир буолбакка холобура обычный өрөрдөөҕөр бу маннык ньыманы киллэрэн биэриэххэ сөп Үөһээҥҥи өттүн маннык гынаммыт эмиэ тардан биэрэбит. Төбөбүт быһыыта симметричный тахсарыгар. Вот. Олус түргэн ньыма. Маннык гынан бурдук ыла-ыла бурдук эриэн таһаарда дии. Сүттүнэн уонна итинник гынан арыйан тэнитэн биэрэр. Бу наадалаах идэ. Баттаҕы кытта хайдах сыһыаннаһалларын дьэ бу бэйэлэрин иллэринэн тутан хабан бу идэҕэ үөрэнэ сылдьаллар. Маннык прическаны ханнык баҕара торжествоҕа праздниктарга маннык оҥостон эмиэ барыахха сөп буолла уонна өссө эбиитин курдук киэргэллэринэн ситэрэн биэриэххэ сөп. Курдук да буолуон Кыра класстан маннык идэҕэ үөрэннэхтэринэ бу оҕолор уже профессиональнай маастардар буолан тахсыахтарын сөп. Тохсус класс үөрэнээччитэ Михайлова Диана билигин талбыт прическатын көрдөрөр. Бүгүн дьэ барыта этэргэ дылы хвостиктар буолбуттар. Оҕолор бэйэлэрэ сөбүлээн оннук тутталлар. Ол хвостиктаан бараннар хайдах киэргэтиэххэ сөбүн билигин Диана көрдөрүө. Бу икки гына аҥаардаан баран, эмиэ бу баттаҕын алларааттан үөһээ таһаарар. Аккуратно. Маннык гынаан Аны эмиэ икки гына аҥаардыыр. Уонна тэҥҥэ эрийэр. Күүскэ жгут оҥоробут. Туттарар. Так. Иккиэннэрин эрийэххэ дөһүп. Ону баттах хойуу буоллаҕына, биллэн турар, биир-биир эрийэр ордук. Вот уонна иккиэннэрин холбоон кэбиһэр. Уруһуйбут биһиэнэ сүрэх. Ол курдук дьэ саас биһиэхэ Валентинка диэн бырааһынньыктаахпыт дии. Ол онно сөптөөх да диэххэ сөп. Туттарыы арый оҕолорго сложный оҕус эбит. Ону биһиги дьэ инньэ бэйэлэрин ньымалардаахтар. Аны дьэ ардыгар бэйэлэриттэн үөрэнэбит. Так. Так, Аны бу көстө сылдьар туохпутун эриһиҥкэбитин эбэһээтинэ биһиги туттары сабыахтаахпыт. Мантан бэйэтиттэн баттах ылабыт. Онно маннык гынаммыт сабабыт. Осторожно, аккуратненько. Уонна сүрэхпитин сүйдүк үрдүктардан да биэриэхпитин сөп. Хотя уже бу фиксацияламмыт. Ну, симметрично. Буоларын курдук, аны бу эриһиҥкэбитин сабабыт ди. Бу холобура туттубут инструменнарбыт таска көстүөхтаахтар. Араас өҥнөөх эриһиҥкэнэн дьиэҕэ туох баарынан туттаран кэбиһээччибит. Но кини бу кэннигэр биһи бэйэбит көрүҥнэппит таска көстөр, ол иһин биһи кинини ыламмыт араас бу украшенияларынан бүрүйэн кэбиһэбит. Бүттүбүт да, Диана? Бу курдук биһиги аҕыйах мүнүүтүгэр маннык кырыабай прическаны оҥорон таһарды. Ахсыс класс үөрэнээччитэ Васильева Полина билин көрдөрүө. Күннээҕи түбүкпүтүгэр дьэ сарсыардаңҥаттан оҕолорбутун баттах өрүүттэн саҕалааччыбыт. Ол курдук оҕолорбут бэйэлэрэ талан ылбыт прическаларын билин көрдөрүөхтэрэ. Полина хвостик оҥордо, икки аҥы аҥаардаата уонна үөһээттэн аллараа эрийэн таһаарда киллэрдэ. Тардан биэриэххэ маннык аһаа көппөтөн оройбут аһаа маннык чүй баайытык форматын силуэтын булуохтаах. Сөп. Курдук. Билигин биһиги оҕолорбут олус модаҕа быһаарсаллар. Ханнык в тренде этинэрэ, пожалуйста. Челки, ага, какие челки? Шторки диэн этэ да? Ага, челка, шторки. Так, прическаҕа ханныктар билигин эмиэ бастакы миэстэҕэ туралларый? Косички маленькие. Ага, косички дииллэр эбит сөп. Эбэтэр буоллаҕына кинилэр основном корейские да? Корейские прически в моде ди. Ол иһин биһиги бу билигин бу Полина оҥоро турарынан кини ол блин бу тугун киллэрин биэрэр косичкалыыр икки өттүнэн киэргэтэн арыы уларытан биэрэллэр. Бу маны бу прическаны эмиэ аҕыйах мүнүүтэ иһигэр бэйэҕит эмиэ оҥоруоххутун сөп ди оҥоруоххутун сөп ди кыргыттар. Вот. Онно ти бу косичкаларга в основном оттон бу маннык силиконовай туохтар резиночкалар ордук прозрачныйдар ордуктар. Маннык харалар эмиэ бааллар бу холобура хара баттахтаах өҥнөөх баттахха биллэн турар хара ордук көстүбэт буолар ди. Бу икки өттүнэн косичка өрдө Полина уонна маны кыратык арый тэнитэ түһүөхтээхпит. Онно дьэ киллэрэбит. Дьэ ханан киириэхтээҕий? Вот. Видимканан кини хамсаабатын наадатыгар анан бурдук иһирдьинэн туттаран кэбиһэҕин да. Так, невидимкаларбыт тарда буоллун, маннык буоллун. Тарда түһэҕин. Ровно хайатын да, хорошо. Маннык түмүктээтибит да. Билигин ийэлэргэ, эбээлэргэ сүбэ. Кэрэ аҥардар биллэн турар биһи кырыһыбай буолан көстүөхпүтүн баарабыт. Онно онно элбэх бириэмэни укпаат гына бараары туран биһи баттахпытын объем төбөбүт оройо үрдүк буолуон баҕарабыт. Ол онно манна сөптөөх сүбэни көрдөрүөхпүн баҕардым. Маннык гынан бурдук аҥаардаабыппын көрдүгүт. Бурдук аҥаарданар. Так, бурдук. Биллэн турар, бу аҥаардыттан эмиэ наһаа тутулуктаах. Киһи төбөтө төкүнүк. Ол иһин Үөһэ оройбут хөптөөхтүк диаметрын хөптөрдөн хвостик оҥорорбутун онно болҕомто ууруохпутун наада диэххэ. Бурдук гынаммыт үөһэ хвостик сүбээтик аккуратно. Манна биллэн турар күнү быһа сылдьарга күүстээх күүстээхтик маннык туттарыахтаахпыт. Бу курдук икки аҥаардаатым уонна алларааттан үөһэ бурдук хвостикпын таһаарабын. Бу олох аҕыйах бириэмэни ылар. Оһуоба средний уһун баттахтарга барсар. Так, үөһэ үчүгэй оҕустук маннык хайыбын. Даже кыра оҕустук тем онно эбэһээтинэ профессиональнай илиигэ наата суох. Просто маннык үөһээ гынан баран кыра оҕустук маннык гынаммыт начостаан биэрэбит. Үөһэттэн аллараа начосы бурдук. Төһө баҕара маннык свободные руки гынаммыт сөп. Уонна аша олох өссө туох да онно улахан точный линиялар наадалара суох. Бу курдук биһиги кыратык сахсатан биэрэбит баттахпытын. Онно аккуратно эмиэ бурдук тарыыбыт. Онтон эмиэ бу хаалларбыт баттахпытын мартын эмиэ чүйдүк аккуратно тарыыбыт. Онно эмиэ хвостик туттарабын. Так, ну-ка, Аня. Эмиэ ол же хвостик таһыгар, чтобы симметрично төбөм олох оройун бир ортотун булуохтаахпын. Маннык гынаммын. Эмиэ туттарабын. Ортотунан эмиэ бурдук хайаастыыбын кэҥи. Уонна эмиэ оннук же приемунан алларааттан үөһээ хвостикпын киллэрэн таһаарабын. Бүттүк. Маннык. Онно боростуой эми тараахпытынан бурдук били сиигэ арахсан хаалбытын көннөрөбүн. Так, манна эмиэ бурдук гынаммын бурдук. Били манна баттахпыт сабыан сөп. Ыраахтан лаахпыт үчүгэй баайытык ымнаҕастык ытарын курдук ыһабыт. Онно эмиэ бурдук гребешки оҥоруохпутун сөп. Ол эмиэ олус чэпчэки. Олох ыарахана суох. Икки тарбаххынан маннык гынаммын таһааран биэриэххин сөп. Шпильканан бу ровно линкибэр кэтэрдэбин уонна эмиэ ис өттүттэн ола оройтон хаамай бүтэһигэр бурдук ыламмын анньан кэбиһэбин. Бүттэ. Так, ону бу холобура бу Аня баттаҕа кылгастардаах. Ол миэхэ мэһэйдээбэт ылабын уонна ыламмын сыһыаран кэбиһэбин. Күндү ийэлэр, бу курдук бүгүн биһи эһиэхэ бу курска үөрэнэ сылдьар оҕолору кытта олус табыгастаах, түргэн тархан прическалары оҥорорго көрдөрдүлэр. Ити курдук биһиги ийэлэр кыыс оҕоҕо улахан болҕомто уураммыт, кинилэри үөрдэммит, араас дьикти кэрэ прическалары оҥороргутугар ыҥырабыт.